Mi àn fat cirî di chel che no mi interpelave, mi àn fat cjatâ di chel che no mi cirive. I ai dite: Ve chi che o soi, ve chi che o soi, ad une gjarnasse che no clamave il gno non. O ai slungjadis dut il dì lis mês mans viers un popul cjaviestri, che al va indenant par une strade no buine, daûr dai siei plans, un popul che mi tire a siment su la muse di un continuo, sacrificant tai zardins e ufrint incens sui modons, vivint tai sepulcris, passant la gnot tai lôcs plui rimîts, mangjant cjar di purcet e mangjative soze tai lôr plats. Lôr a disin: Tiriti di bande, no sta tocjâmi che tu deventis sant. Chestis robis a son un fom pal gno nâs, un fôc che al art dut al dì. Ve, al è scrit dut denant di me, no tasarai prime di vêur fatis paidî lis lôr colpis e lis colpis dai lôr vons, dutis tune volte, al dîs il Signôr. Lôr a brusarin incens su pes monts e mi ofendevin sui çocs, ur tornarai ce che a àn fat par vieri cuntune misure rasade. Il Signôr al dîs cussì: Come cuant che si cjate most intal rap e si dîs: No stait a fiscâlu, parcè che al è une benedizion, cussì o fasarai jo par amôr dai miei servidôrs, par no fruçâ sù dut. O fasarai saltâ fûr di Jacop une gjarnasse e di Jude chel che al paronarà lis mês monts. I miei elets lis ereditaran e i miei fameis a laran a stâ li. Il Saron al deventarà un passon pai trops e la concje di Acor un tamâr par besteam grant, pal gno popul che al ven a cirîmi. E vualtris, che o vês butât di bande il Signôr, dismenteant la mê sante mont, e che o tindês une taulade par Gad e o jemplais il bocâl di vin par Meni, us ai destinâts a la spade, ducj vualtris i plearês pal maçalizi, parcè che o ai clamât e no vês rispundût, o ai fevelât e no mi vês scoltât, o vês fat il mâl su la mê muse e o vês sielzût ce che mi displâs. Par chest il Signôr al dîs cussì: Ve, i miei fameis a mangjaran, vualtris o varês fam. Ve, i miei fameis a bevaran e vualtris o varês sêt. Ve, i miei fameis si ralegraran e vualtris o sarês confusionâts. Ve, i miei fameis a berlaran pe gjonde dal lôr cûr, vualtris invezit o berlarês pal dolôr dal cûr e o ciularês pal spasim dal spirt. Vualtris o lassarês il vuestri non ai miei elets, tant che bramazion: Che Diu ti fasi murî. I miei fameis a saran invezit clamâts cuntun altri non. Chel che al varà jessi benedit te tiare al sarà benedit dal Diu fedêl, chel che al zurarà te tiare al zurarà pal Diu fedêl. Parcè che lis tribulazions di une volte a saran dismenteadis e a saran platadis pai miei voi. Parcè che ve, jo o crei cîi gnûfs e une tiare gnove, ce che al è stât nol sarà plui ricuardât e no si lu varà plui altri di ment. Parcè che e sarà gjonde eterne e ligrie, parcè che jo o crei, parcè che ve, jo o fâs di Gjerusalem une gjonde e dal so popul une contentece. Mi indalegrarai di Gjerusalem e o gjoldarai dal gno popul. No si sintarà plui li di jê vôs di un che al vai, ni vôs di un che al berle. No si cjatarà plui li di jê un frut di pôcs dîs, ni un vieli che nol rivi al colm dai siei dîs, parcè che il plui zovin al murarà a 100 agns, e chel che nol rivarà a 100 agns al sarà maludît. A fasaran sù cjasis e a laran a stâ, a plantaran vignâi e a mangjaran i prodots. No fasaran sù par che al ledi stâ un altri, no plantaran par che al mangji un altri, parcè che i dîs dal gno popul e son tant che i dîs dal arbul, i miei elets a gjoldaran de vore des lôr mans. No sfadiaran dibant, ni e metaran al mont pe ruvine, parcè che a saran une fiolance di benedîts dal Signôr, lôr e la lôr dissendence. Al sucedarà che prime che mi clamin ur rispuindarai, a saran ancjemò daûr a fevelâ che jo ju varai za scoltâts. Il lôf e l'agnel a passonaran insieme, il leon al mangjarà stranc a part dal besteam grues, il sarpent si nudrissarà di polvar, no si fasaran mâl e no si fasaran damp su dute la mê sante tiare, al dîs il Signôr.